Apa? Ih, su gol itu. Iya, supaya se kaluar capat. Ih, dong balas ya, terlalu cepat. Dong balas terlalu cepat. Ini sudah, kalau wasit seng lia. Iya, iya. Sabar. Waktu berapa ini? 10 ya? Iya. Ah, berdua tuh, ah. Ya. Baru katong telah mo lari, baru tagai tu, mau juga kan terbaik. Tadi. Iya, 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 iya. Dah, dah. Hei. Keluar. Woi, kaluar, kaluar, kaluar. Mata-mata dia di dalam. Dia rasa luas. Iyo, dia rasa luas. Sudah lapangannya. Weh, wasit ini kan mo stop Piala Dunia Kolina dolo. Ah, ini akang. Ah, tinjau. Masa? Kenapa tinjau? Ah. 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 Yang balom maeng, yang balom maeng, ator skali. Yang balom maeng abis ini, eh. Ampat jadi lima. Pas satu tiga. Mari. Mana barang tadi? Malah bagus sih. Wih, sabarang sa. Masa? Sini. Posisi up. Ini blur ka seng? Kurang kada. Tadi tuh. Karena fokus tau. Coba lihat. Blur ka seng? Nah, guys, siapa itu? Ya, jalan kaki banyak-banyak. Hei, hei, hei. Tidak tenang ki, ciri-ciri pemain Indonesia. Nervous, nervous. Ya. Tendangan tadi masuk. Oh, iya. 1 menit terakhir. Sabar, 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 sabar. Pemain bale, pemain bale. 1 menit terakhir. Bale lapangan. Ya. Tendangan andalan. Padahal balong isi gol dari tadi, e. Bahaya. Salah, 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 salah. Nomor 22 kan kalau ini kan? Manis, e. Awas. Pemain yang dinanti-nanti, Ibra Kadabra. 3 menit lagi. Hands. Iya, nah itu. Mo pi kamana? Dua, dua, dua. Dua, lima masuk. Satu. Yang bermain. Masuk.